Khristu sungah kong it thuzui nu le pa u le naute, tuni a i sim lungdamna Lai Siangtho John a lian 6 a neu 35 pan 40na sungah Topa Jesu in ah nuntak tawntungna ngah nading tawh kisai hilhcianna hong nei hi. Hih Lai Siangtho sungah bang ci hiam cih leh, keimah in nuntakna khomun ka hi hi. Kei kiangah hong pai mi peuhmah cikmah hunin gilkial ngei nawn lo ding a, kei hong um peuhmah in dangtak ngei nawn lo ding hi, ci-in ah Topa Jesu in ah ama i si le sa khomun tawh eite hong ompihna nuntak tawntungna i ngah nading thu hong hilh hi. Tua khit ciangin ah hih a neu 40na sung i et ciangin ah bang ci hiam cih leh, Tapa mu a amah a um peuhmah in ah nuntak tawntungna a ngah ding uh hi. Keimah in zong amah ni tawp ni ciangin ka thokiksak ding hi, ci hi. Thawhkikna, upna, hih pen Khristian khempeuh in zong up ding baihsa mahmah lel hi. Tapa mu a a umte in ah thawhkikna ngah ding ci ahih manin, ahi zongin ah keimah in vantung pan hong kumsuk nuntakna khomun ka hi hi a cih zaw pen Jew mite in ah khomun sungah, siangtho pumpi sungah ama i si le sa bangci om theih ding ahi hiam ci-in ah um zo lo hi. Tua ahih manin Topa Jesu in ah John a lian 6 a neu 56na sungah, ka sa ne a ka si a dawn peuhmah kei sungah om a, ama sungah kei ka om hi, ci hi. Siangtho pumpi sungah Topa Jesu a omna thu teltakin ah hong gen hi. Amah in ah thuman thutak ahih manin, hih in ka pumpi hi ci-in khomun a lah ciangin ah khomun pen Topa Jesu i pumpi hong suak in ah a sa in ah hong piang pah hi. Hih in ka si hi ci-in ah lenggahzu a laptoh ciangin ah lenggahzu pen ama i si in ah hong suak in ah, tua khomun le lenggahzu a sangte in ah tawntung nuntakna ngah ding ci-in ah kamciam hong pia hi. Tua ahih manin ah ei Khristiante, Topa Jesu thu um, ama nungzui Catholic pawlpi in ah siangtho pumpi pen ni sialsial in sang a, Missa biakpiakna sungah kihelin siangtho pumpi i sanna hangin Topa Jesu tawh a kipumkhat i hi hi. Hih thu pen Lai Siangtho siamte in ah hong mu tektek in ah, nidang lai in ah Khristian dang tuamtuamte in ah siangtho pumpi pen um lo hi. Amaute in ah Lai Siangtho pen deihtel bek in ah sim ahih manin ah, Topa Jesu i pumpi ahih lam, siangtho pumpi a om lam, Topa Jesu i si a om lam nangawn tel lo hi. Ahi zong tu diakdiak ciangin ah ei Zomite sung bangah tu-in ah hih sanggam pawl tuamtuam panin ah siangtho pumpi pen hong tel semsem ta in ah, amau a sit a ngah zawh loh hangin ah a tuh hong bawl ta hi. Tua ahih manin ah Topa Jesu i si le sa cipong in ah tu-in ah amau pen RC te i bawl bangin ah hong bawl nuamin a tuh hong bawl hong kipan ta hi. Tua in ah bang hoih hiam cih leh Lai Siangtho mongdawn tawm khat mu ta, siangtho pumpi a om lam hong thei ta cih tua in ah hong theisak in ah, ei Zomi Khristiante sungah khantohna tampi om hi cih pen tu mahmah in ah kimu thei hi. Zanhal mahmah in zong pawl dang panin ah pastor khat in ah hih lai mun santakah host siangtho pumpi kici nai lo in ah ei i bawl siangtho pumpite pen hih khomun pen a lei nuam in ah hong pai hi. Ko zong ka bawl nuam uh hi ci mawk hi. Ahi zongin ah hih lai mun panin ah kipia lo hi. Bang hang hiam cih leh tua khomun pen amau a bawl hangin ah siangtho pumpi cikmah hun in ah suak ngei lo ding ahih manin ah a kipia lo ahi hi. Ahi zong hih pen a bawl ding siampite, ordination siampi za piakna pen Topa Jesu tung pana a nungzuipite, Peter pana kipan a kizom tua ordination a ngahte bekin a bawl thei ahih lam pen Khristian sanggam dang pawlkhatte in ah tel zo nai lo ahih manin ah, amau in ah tua bang hi leh a piang pahpah ding sakha in ah, tuni tu hun in ah khantohna nam khat hi. Nidangin siangtho pumpi um lo hi mah ta leh tu-in hong um ta. Ahi zongin ah amaute in a sit ngah lo ahih manin a tuh sungah a lungkim nadingin ah amau le amau hong bawl ta hi. Ahi zongin ah tuni in ah bang lauhuai hiam? A sit le a tuh om ta hi cih phawk ding kisam a, tua siangtho pumpi nuntakna na ngah nading khomun pen siampite a bawl khomun ahih leh bek, nungzuipite tawh a kizom Catholic siangtho pawlpi pana a hong pai, a kibawl Missa biakpiakna sungah a kibawl siangtho pumpi i san le bek Topa Jesu i si le sa hong hi dinga, tua in tawntung nuntakna hong pia ding hi. Ahi zongin ah tua ahi lo, ordination ngah lo ci ni, nungzuipite tawh kizom lo, Catholic pawlpi tawh a kizom lo, uming ci-in ah amah upna thu tawh a mawk bawl khat a pen tua bangin ah siangtho pumpi in sang ngei lo, hong piang ngei lo ding hi. Tua ahih manin ah tuhun tu laitakin ah van a tuh pen tam mahmah ahih manin ah a sit le a tuh pen khat veivei ciangin ah kitelkhial kha thei hi. Tua ahih manin Khristian tampi takin ah a sit mu zo lo in a tuh tawh a om zong om kha a, hehpih huai mahmah hi. Tua ahih manin ah kong it thuzui nu le pa le naute, tuni-in ah Topa Jesu in ah ama pumpi le a si mahmah eite hong pia a, tua pen ka sa ne a ka si a dawnte in tawntung nuntakna ngah ding ci-in ah hih Lai Siangtho sungah teltakin hong gen hi. Tua ahih manin ah siangtho pumpi i san ding kisam a, Khristian sanggam pawl tuamtuamte in zong siangtho pumpi a deih tampi hong om in ah, ahi zongin ah amaute in ah a sit ngah zo nai lo hi. Tua ahih manin ah a tuh a ngahte in zong a tuh tawh lungkim loin a sit a ngahte i hih zawh nangin i hanciam ding zong tuni-in ah hong theisak ing. Tua khit ciangin ah a sit a ngah theite khempeuh in zong i neih a thupha nuntakna a ngahna, i ngah nading, tawntung nuntakna i ngah nading Topa Jesu i si le sa pen en a ne thei, a sang theite ahih manin ah tuate zong phawkin nisimin ah siangtho pumpi i san zawh nangin, Missa biakpiakna a kikhawm in ah siangtho pumpi i san zawh nangin zong hong hanthawn nuam ing. Tua ahih manin kong it thuzui nu le pa le naute, eite in ah Topa Jesu nungzui i cih ciang Topa Jesu mahmah in kei pen leitungah kong paina in ah ka Pa deihna bang a sem dingah hong pai hing ci-in ah a Pa deihna bang a sem dingin pai ahih manin, eite in zong Topa Jesu nungzui i hih manin ah Topa Jesu deihna bang i zuih ding kisam a, ama deihna in bang hiam? A sa ne ding, a si dawn ding, tua in ah ama deihna hi a, amah tawh pumkhat suak ding, siangtho pumpi sang ding cih pen ama deihna ahi hi. Tua ahih manin ah kong it thuzui nu le pa le naute, eite in Khristian mawkmawk hi nawn loin Topa Jesu i deihna a zui, ama i si le sa upna tawh, itna tawh, zahtakna tawh sangin amah tawh pumkhat a suak khawm dente i hih zawh nangin hanciam ni. Tua bangah i zawh nang i biak Topa Pasian in ei mimal khat kimciat tungah thupha hong pia ta hen. Nakpi tak lungdam hi.